tarik 4 dak neli office mate, dak neli Chamber of Commerce office along neli media korte ingjir atum aphan kachopha nangkok alamthe ke, ithe theni lamklar mate lamvoi kepiji aphansi media korte ingjir atum aphan neli nangtum aphan nangchohang. Neli lam ningjeje aphrang media korte ingjir atum aphan suri suri akardom mate suri suri kero pajir-iklo nanglitum dak kevang apot. Neli pini lamklar kipi nangkok athe ke lapu-iklo. Kedamtang AK News pen keklang abirta along Honorable CM mate MLA lapen EM atum lamvoi kipi do, laso lamvoi aputhaksi neli ta ithe theni alanglitum personal neliphan nangkaitek lason dokok. Neli duk ave aphan kapaphul lapu kali lapen neli Honorable EM lapen MLA atum aphan neli respect pi. Bonta hadak inut kaningje abang kechokchedet do kaningje. Lasi laso aputhak neli pini nanglitum aphan hangsi lamvoi piji, laso aphansi neli dak neli bo along neli nanglitum aphan hang-iklo. Hadak lasonsi ningjelo je AK News pudet aphi Augustine Kramsa News pu ansi neli men en. AK News puke aladak YouTube along punon mate Facebook along alangtum langlo pute AK News ke dopik. AK News pule Augustine Kramsa News pu kali. AK News ke juntu ahemphu neli ta hailo mene. Ante AK News ke a-team do lapen AK News ke kopi aphan maha kecheng ahut neli studio opening ahut ta mate channel opening ahut ta pulo right to know. Right to know puke kopi aphan ma pulote alanglitum thekser abang sela atum ta EM kemanlo. Lasi AK News puke ahok kapadam pusi haladak pu-iklo. To la-an kechoi-iklo. Bonta haladak neli Honorable EM atum aphan ma MLA atum aphan pu-ante, bonta neli lamvoi kipiji ke personal mate inut aphan, Amarsing Tisso aphansi neli pini lamvoi kipiji aphan neli dak ingnilo. Pi apot ma alangliphan lamvoi kipi nangji pu abangke, je haladak neliphan news along alangli press meet kipi along pulo, je Augustine Kramsa juntu patta kabonai chokche apot lake criminal case pidetji. Lasi patta le kabonai pusita ma neli le kelong puta neliphan government si patta ta nangkepilo. Lasi la jongsi neli jongsi criminal pulote komat masi nangpi ma latum ta criminal lo pusi neli abangke hoklo. Lapen akaprek dothulang, kopine criminal ma kopine kechokche pensi neliphan lahai case nangpabonji pulote, neli Amarsing Tisso aphan isi lamvoi pi-iklo. Neli iklo ma neli jirpo lo. Alangli pen neli ningkan 30 mate ningkan 36 nelitum pajirpo lo lapen chelang rappetlo. Keklem kechok kechokche ta alanglisi nangpakleng, alanglisi neliphan nangjaponlo. Lasi kopine kechok kechokche ma criminal klem klemkle puta lake alangli methangsi charjusi meji ma pusi neli alangliphan lamklar pi-iklo. Pi apot ma nelitum Prabdin pen enforcement order longlo pute eviction asai tame deng pusi pu lasi nangli nangpilo laso aputhak pu. Neli laso aputhak pu-iklo je non ke neli kali kalang puta Honorable High Court alongsi neli case pidamtanglo. Lasi alanglitum aphan neli batai batai neli government aphan neli mate council aphan neli ta pilo je kalima kalang ma pu neliphan waidak pen neliphan nangthan ta pulo, bonta alangtum nangthan kedet ajoine si neli ta Honorable High Court along neli case pidam-iklo. Honorable ke High Court pen kopi akangsai ma, hala helo neliphan ke. Je neli labang ke neli la-an ningje-o, pi apot ma neli High Court along neli case pidam tanglo, lasi High Court pen kopisi akangsai ma, hala helo ka-accept ji neli ke. Alangtum pen akoi nangpidun nangphan bang tang akoi nangpi bang lalo je fake patta, isi alangtum hin bang je sok tang. Ai lasi, lahai alam abang ke neli fake patta kali kalang utang pen neli ningje-etlo. High Court kopi a-decision ma, hala helo neli ke kekroiji. Mate kedeng-ikji. Tangte sir, nangli la EM Amarsing Tisso aphan nangli kopi le kipudak ingtung? Kipudak ingtung mate Amarsing Tisso pen ta neli pulo, Amarsing Tisso pen neli, jontu neli akaprek pudamde, ya, Honorable EM mate MLA atum aphan neli pudam ya thai ave. Jontu Amarsing Tisso pu personal alangli nangka-attack, lasi neli ta personal abang lamvoi pinangkoklo. Alangli abang ke personal abang ke laso abang ke che-attack te det nangji. Je eke hala news along keklang le belek, alangli press meet kepi along le lam kaningje belek, lake neliphansi direct neliphansi nangka-attack. Labang ke alangli chokchepiklo lapen criminal case piji pu neli kopi a-crime si klem ma. Lake alangli neliphan waidak pen nangthan nangji. Neli jongsi kopine a-crime mate criminal klem pulote alangli pen neli ningkan 30, 35 neli alangli pensi dorapet, lapen alangli alongsi do. Si me hingno ta alanglitum si nangkeja ponlo, nangkethan ponlo, lasi neli jongsi crime klemlo pute alangli nangchinidun laplo, lasi alangliphan arjudam-ik nang.